أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, sambaya-baya, pagilay sa kanu nia man a live tanu sa kanu nia a gay, gay na Isnin, ya tanu bitiala sa saguna nia a gay sa kanu ulian nu kinapasad tanu sa kanu kagay antu, sa kanu bitiala pantag sia sa bid'ah. Na ya tanu ya makatundug saguna na bagu den a maudu atawa ka topic, sia i nia kuyug sa manga palangayan. Sia sa tig a basa Arab al-akhlaq. Palangayan a mapia atawa ka palangay a mapia. Kagina palangay nia na dikena, dua timan i klasi nin, mapia atawa ka mawag. Na su mapia antu na madakel benal i embalangan nin, su mawag menem mametu bun. Na saguna ba nia na ped i nia sa kanu palangay a mapia. Ya inibedtu na Arab atawa ka sia sa basa Arab na tig nin a al-wara. Al-wara'u. Nia ba. Nia, al-wara. Atawa ka wara. Ya katimbelan na al-wara nia sia sa basa ta a Maguindanaon na kapangabung. Uway. Atawa ka kagilek. Sa kanu enggegesan tu sa ya nin mana na umengka enggalebeken ta na tabia ka aden mawag lun, atawa ka aden manggula a mawag a kabaladusan. Na entu ba. Sia menem sa basa Arab antu ba i maana nin, na amengka maana nin ka su kadtalu antu a kalima al-wara na at-taqwa. At-taqwa wat-taharruj. Entu ba, wal kaffu anil maharim. Ya maitu na su kagilek endu kapananggila sa kanu, atawa ka katangka sa kanu, katelen sa kanu langun nu magedam ta i pangandam ta a haram, a dikena gaid mapeg. Na entu ba i katimbelan a pedtalun a nia wara, na aden kanu taw i pedtalun a kapangandam gaid atawa ka kaingat gaid kanu kanggula sa kanu mawag. Na sia sa istilahan, tig a basa Arab, ya nin mana umengka usayan ta sa malendu-lendu i pedtalun a wara. Na tig nin a sia sa basa Arab, huwa ijtinabu asy-syubuhati khaufan minal wuqu'i fil muharramat. Huwa ijtinabu, ya maitu na su kadsanggila. Asy-syubuhat, sa ya antu pedsanggilan na su ngin su enggegesan tu a di gaid ka-clear, di gaid kakilala. Ngin a namba na dikena haram, di gaid kakilala i kuana, pageletan a mapia endu mawag, namba na kabetad. Ka maya ba, enggegesan maya ba, di nengka gaid ka-clear sa ngintu tidtu-tidtu, sia sa halal atawa ka ustu. Na maitu bun menem di nengka bun ka-clear sa ngintu tidtu-tidtu na namba mawag i nan, ya nin mana namba sa pageletan nin anan. Entu ba. Kagina importante nia, mapukus tanu gaid i maana na topic a bitiala tanu, ya maitu, malinganan tanu, ya pedtalun antu a wara, sia sa kanu maana nu kalima, amengka ya bu pemaanan su words antu, su kalima na at-taqwa, kagilek. Uway. Sa ngintu ba i pegkagilek nengka antu? Makabetad ka lu sa kanu di antu mapia. Sa sabap sa ya nengka kabetad lu kanu di mapia, na di gaid ka-clear i bitiala antu. Na amengka malu pakaendun ta i usayan nin na, huwa ijtinabu syubuhati. Ya maitu na su kapananggila sa kanu manga langun nu enggegesa a di gaid kakilala i ngintu tidtu, nakilala sa ngin a ustu, upama na halal, sa upama na da mawag nin, atawa ka maitu bun. Na di nengka bun kakilala u ngin a tidtu na upama na, kuana, mapia, mawag a tidtu-tidtu atawa ka mapia. Namba sa pageletan nin anan, entu ba i katimbelan nin. Khaufan, sa ya antu kapananggila lun na khaufan, ipegkagilek ta, minal wuqu'i fil muharramati, makabetad ta lu sa kanu manga haram antu. Na nia ba, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na dait a benal a madsipat u taw a Muslim, magidsan i babay endu mama, na mangandam sekanin, mangabung a benal, sa nia ba i enggegesa ba nia sa endaw, madakel i langun a nia na betadan nin. Sia sa langun a apia ngin a manga galebek, ped lun i kapangangkan. Endu upama kagamit, kausal sa kanu manga kasangkapan. Na di nengka kasiguru u ngintu tidtu-tidtu dala kuana lu, dala subha lu, ya nin mana na di upama naka-clear, maitu bun sia sa kanu manga mebesa, sia sa kapagilmu, sia sa kambitiala sa manga ilmu. Udi na kakapet sa kanu entu ba a ilmu a pembitialan, na aden a kinegan ka lun, na su pembitialan antu atawa tabia bu aden antu gaid kulang sa lekanin i pedtalun a wara. Ya pedtalun antu a wara, maitu ba sa pidtalu antu. Di gaid mananggila sa aden manggula nin a mapia na pagisu bu. Na entu a tig nin me, me, me. Na entu ba na mingat lu ba su taw. Mingat lu ba su taw sa ya mapia ba na makadsipat sekanin sa pedtalu a wara, ya maitu na mangabung a benal sia sa kanu, makabetad sia sekanin kanu entu ya di gaid antu kakilala sa dua bu i udtang nin. Kagina entu di gaid kakilala i halal atawa kapakay, sian sa kanu di nin kapagkapakay. Uway, na sabap lu na entu ba, na nia ba, ped ba nia ba sa kanu palangay a mapia. Na kagina ka maitu, tig u manga ulama. Na aden kadtalu ni Ibnul Qayyim. Si Ibnul Qayyim a nia na ped i nia sa kanu manga masla a manga ulama. Sia ba sa manga kambitiala ba nia sa nggigisa ba nia na ya nin katatapan, na aden lekanin a madtalu sa aden napangagian, na katademan bu su napangagian tanu pedtalun a zuhd. Ya pedtalun antu a zuhd na ngin i taw na paidu bu sekanin i dunia. Zahid. Zahid. Ya nin mana na su dunia na di nin katimba na di mabimban a dunia. Kagina dikena ya mana na pedtalun a zuhd. Ya nin mana su taw a nakadsipat sa zuhd i upama ka su dunia na di malini sa upama na, ya nin mana gabagel sia sa kadudunia. Upama na ya nin migenap benal na apia ngin bun sa kapasang katamanan nin. Ka nia ba tig nin i pedtalun a zuhd. Na dikena entu i zuhd, ka ya pedtalun a zuhd na apia migkakawasan pan su taw, apia na milyonar pan su taw, amengka ya nin mana su tamuk nin antu na lu bu sa palad a lima nin, sa ya nin mana di makagumandar su tamuk, sa di mabimban sekanin nu kadudunia antu sa kanu kanggalebek nin kanu agama Islam, ka entu pan ba i makagabagel salkanin, na ya nin mana na zuhd bun, zahid bun sekanin. Na ya point sia na ngin bidaya na nia ba i zuhd a nia endu wara. Ya pedtalun a zuhd na entu i upama na kapangabung sa upama na kadudunia sa ya di ta mabimban a dunia. Na ya kadtalu ni Ibnu Qayyim, na su zuhd tig nin na ya nin mana na tarku ma la yanfa'u fil akhirah. Ya pedtalun a sipat a zuhd na itagak u taw su langun u nggigisa a di bun makangguna lu sa gay a mauli. Upama, ya nin mana su kagadakel u tamuk, kagadakel u kadudunia, na di kenan, di ka papembimban sa mabimban ka sa kanu kanggalebek, kanu galebekan sa akhirat, kagina amengka mabimban ka na entu ba dunia antu na ya nin mana da sa leka su pedtalun a zuhd. Sipat antu a zuhd a paidu sekanin i dunia. Ya pedtalun a nia a wara na tarku ma yukhsha dararuhu fil akhirah. Tarku ma yukhsha dararuhu fil akhirah. Na itagak u taw su nggigisa antu a makagilek i kagkaidan sekanin sa kanu sa akhirat. Entu ba i bidaya nin. Na nia na kuana bu i nia, makamana-mana reminder bu i nia. Sa asa makua tanu i ngin bidaya na zuhd a nia, endu sian sa wara. Na importante a benal sia na nasabutan tanu i wara a nia, wara, waw, ra, ain, al-wara, sa ya nin mana na entu ba i pedtalun a wara, na su taw na sipatan nin i kapangabung. Sia ba sa nggigisa ba nia di gaid kakilala i ngintu namba na halal i namba atawa ka haram, kagina nan sa pageletan anan. Kagina upama bu ka mapia i benal, ame kanggalebek lun na wagib, na da den pembitiala santu, di kambitiala i pedtalun a wara. Kagina entu mapia den. Na maitu bun amengka mapia den a benal i haram, na da den pembitialan u sa me sipat ka pan sa wara, enduken wagib antu na da den wara u sa ya nin mangandam ka panggalebek ka i wagib antu. Sia man kanu haram, na maitu bu itagak nengka den. Ugaid a nan na aden sa amengka pageletan a kuana. Pageletan a nan sa dua nan. Na tembu na abit tanu sa muhadara tanu antu i me nia ba i pedtalun a nia manga bid'ah. Na aden katun kanu ped a manga taw i midtalu sa tig nin su bid'ah na aden pu mapia. Na liu pan sa kanu Kadtalu nu manga ulama, bagel u kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa langun nu bid'ah na katalinan, langun nu makadtebu sia sa kanu pangitaban nu agama Islam sia sa kasimba, sia sa gilek sa, sia kanu kasiken sa Allahu Ta'ala na bid'ah, liu pan santu ba, na pidtapalawanan, aden bitiala na manga ulama sa na, ya nin maana na amengka implement i kapedtalu na wara, wara lu ba, na sia ka den bawang sa makin katagak. Sa di ka penggalebek i galebek antu kagina pidtapalawanan i bid'ah silan sa kanu dikena bid'ah. Na sia ka makasigurado sa di ka, para ma-safety nengka su ginawa nengka, na di ka penggalebek i galebek antu. Di ka penggalebek ka ya bitiala lun na kadtebu. Na kadtebu. Na ya bu kuana lun na kagina aden pedtindeg sa tig nin a makadtebu i nan. Kagina ya asal na kadtebu i entu. Na entu ba i pedtalun na entu, wara, mausa lu ba su pedtalun na wara, ya pedtalun na kapangabung. Na ino ka pesegen tanu i bitiala tanu nia, pagali ku manga Bangsamoro, entu i pedtalun na entu wara, mbalinganan tanu pun, nia ba i kapembitiala tanu nia na entu, pembalinganan tanu kagina endu makadtakena sa mapia. Labi den su manga kuana antu, manga nia ba sa manga bitiala nia, balapantag a benal. Kagina dikena langun-langun na usud a bitiala nia na mamagidsan. Ka aden sia dait a benal a mapukus nengka. Na ped ba nia mapukus tanu, na kasabutan tanu i maana na wara nia, umengka maana ta sa Maguindanaon, na kapangabung sia sa kanu nggigisa sa makabetad ta sia sa kanu haram antu. Na entu ba i pedtalun na entu wara, umengka sia sa ipaginarab ta, na huwa ijtinabu asy-syubuhati khaufan minal wuqu'i fil muharramat. Ya maitu na su kadsanggila nu taw sa kanu manga nggigisa antu a di gaid kakilala. Sa ya antu di kakilala na ngintu, lu sa halal atawa ka sia sa haram. Ka nan sa pageletan a halal endu haram. Na di gaid kakilala. Na ya tinemu i pangabungi ka entu ba, itagak nengka, kagina ya antu pangabungan nu na makatibu ka sia sa kanu pedtalun antu manga haram. Na entu ba. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, na amengka ilen ta i dalil nin, na madakel i manga hadith u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su manga kadtalu nu manga ulama, sa kapangabung sa nia ba i pedtalun ba nia, atawa ka kadsipat sa nia ba pedtalun na al-wara, ya maitu na su kapangabung u taw a Muslim, babay mama. Ikaisa na su hadith an Sa'd bin Abi Waqqas wa Hudzaifah bin al-Yaman radhiyallahu anhuma, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, fadlul ilmi ahabbu ilayya min fadlil ibadati wa khairu dinikum al-wara. Ya katimbalan antu a hadith atawa kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a nakabpun kani Sa'd bin Waqqas, wata ni Waqqas, endu si Hudzaifah, na su Nabi Muhammad kun sallallahu alaihi wasallam na ya nin pidtalu. Pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tig nin, fadlul ilmi, su kapianan nu kasabut, kapianan nu kapagilmu, ahabbu ilayya, na ya tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minuna i kapia nin sa laki i kapagilmu ba antu, min fadlil ibadah, sia sa kanu kapianan nu kasimba. Panun antu? Su kapianan nu kasabut. Sa ya pedtalun a kasabut na ya den pagan-paganay sa kasabut kanu pangitaban nu agama Islam. Na ya pan tinemu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa lekanin intu ba sa kanu kapianan nu kasimba. Na ya nin pakatutu i nia, na masela benal i kabalampantag a kapagilmu nia, kagina nia ba mambu kapagilmu, na nia ba i pedtutu sa leka sa kaustu nengka sa kanu galebekan antu. Na upama ka da ilmu nengka, na aden antu, apia ka bun samimba sa Allahu Ta'ala umengka di pakasugat. Kagina sabap sa da ilmu nengka na di taliman nu Allahu Ta'ala. Na tembu antu, tembu upama na nadtalu sia kanu manga bitiala i tig nin al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Nia ba, na si Al-Imam Al-Bukhari radhiyallahu anhu atawa ka rahimahullah na inumbal nin ba i nia ba ikaisa na makamana-mana topic atawa ka inimbatan nin sia sa kanu punan nu bitiala. Inumbayan nin sa maya bab, ya pedtalun a bab, inumbal nin makamana-mana pasal nu bitiala. Sa tig i Al-Imam Al-Bukhari, al-ilmu, su kasabut tig nin, su kagkataw, qabla al-qawli wal amal, na ya mauna sa kanu kadtalu endu kanggalebek. Kagina mapasang a mangulay ya mauna i galebek endu kadtalu, na entu pan na makatundug i kasabut. Enduken, di bu pila-pila i taw a pedtalu, na sabap sa di nin kasabutan, na ngin i nanggula nin, Nakapabetad sekanin nu kadtalu nin antu sa kadusan. Nakandusa sekanin, kagina di nin katawan i pedtalun antu na di pakatidtu ka da ilmu nin. Maitu bun i kapenggalebek nin. Na penggalebek sekanin, na da sabut nin. Na sabap lu na kuana upama na makandusa, na tembu antu na edtalu i su ilmu na labi upama na kapia nin kanu kasimba sa Allahu Ta'ala kagina entu ba mbalinganan tanu tig nin al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Su kasabut na mauna sa kanu kadtalu endu galebek. Ngin lun manga pagali ku manga Bangsamoro nia, manga ipaguman tanu nia. Upama ka seka me-travel ka, lakaw ka. Endaw, lu ka sa Manila. Di nengka sa mana katawan i upama na Manila. Di nengka katawan. U ngin i upama na pagedan sa kapelua, upama bu. Na di nengka pan katawan i penggulan. Na tinemekaw ka lemakaw, kagina da su ilmu. Na ya tinemu i sabut ka muna, paganag ka muna, entu pan na enggalebek ka i kapelu nengka antu sa Manila. Na maya den ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, langun na enggigisa, langun na enggigisa, na upama na entu ba i katatapan, na entu ba i minuna i kapia nin, na mauna su kadtalu, ampu, mauna su galebek sa kanu kadtalu, endu su mauna su kasabut sa kanu kadtalu, endu upama na kanggalebek. Na nia ba, entu ba i tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadlul ilmi, ya tig nin, su kapianan nu ilmu tig nin, kasabut, ahabbu ilayya, na ya labi kapia nin sa laki, min fadlil ibadah, sa kanu kapianan nu kasimba. Kagina kasimba antu, na entu ba i kagkapia nin, entu ba i katidtu nin a benal, kaguntulu nin a benal, na amengka aden ilmu nengka. Wa khairu dinikum. Ya manem tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, migkapia-pia sa kanu agama nu, al-wara, na su pedtalun antu a kapangabung. Kapangabung sa upama na makatibpu ta kanu haram. Kagina apia bun mabagel-bagel bun i kapagagama na taw, sa taman na temupan ka ya nin mana na mabagel i kapagagama na taw, na ya nin mana na makadsipat sa wara, na nakadsipat sa mangabung. Nakadsipat sa mangabung. Na inu kapesagan tanu na, anin Nu'man Bashir radhiyallahu anhuma, nakabpun kani Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, nasuatan nu Allahu Ta'ala silan dua. Qal, ya pidtalu ni Nu'man a nia. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakineg ku tig nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig i Nu'man, nia man hadis nia, kadtalu nu Nabi Muhammad. Ya pidtalu nu Nabi Muhammad ba nia, pidtalu ni Nu'man a nakineg nin, a pidtalu nu Nabi Muhammad, al-halalu bayyinun, su halal tig nin na mapayag. Nia ba enggigisa ba nia manga halal, kuana na mapayag, kagedam sa makalangut. Mapayag a benal anan, kazina, maitu bun, mapayag a benal, kariba, kapeseg, na maitu bun, kapanegkaw maitu bun. Taman kanu salakaw pan. Wal haramu bayyinun. Entu ba, ya nin mana su al-haram, ampu bu. Al-halal, su manga halal, masi kena limana, su manga halal, na mapayag a benal, ngin i pedtalun a manga halal. Na langun na nia den ba i manga inipayag u Allahu Ta'ala a kapakay. Kapakay me upama, me kapaginugut sa dua lukes. Na manga mapayag a benal. Kalimu sa upama na dait a ipegkalimu. Kapanadeka. Taman kanu manga salakaw pan a manga mapayag a benal i dalil nin, sa ya nin mana na da den pimbeling-belingan i enggalebek ka den ka da delikadu lu. Entu ba i manga halal antu. Manga halal antu. Me upama sia sa pangengken. Na nasumbali sa mapia. Udi na pegkena na dikena manga haram a nia, me upama na manga me taw sa lupa, ha? Tig a kuana me gemput kagina apia nasumbali pan da kapegkahalal nin. Taman kanu salakaw pan. Na entu ba, na manga mapayag a benal intu. Pedtalun a entu ba i halal antu, mapayag a benal su halal. Wal haramu bayyinun, maitu bun i haram. Na mapayag a benal, maitu ba sa nadtalu ku antu, kapanegkaw, endu san taman kanu salakaw pan na mapayag a benal dalil nin. Wa baynahuma umurun mushtabihat atawa ka ped a kinadtalu na nia, sia sa hadis na, wa baynahuma mushabbihat. Aden sa pageletan na dua ba anan i upama na pakalagid. Di nengka gaid kakled, di nengka gaid kakilat i ngin i endaw i grupu nin. Endaw kuyug, sia sekanin sa halal, atawa ka sia sa haram. Na entu ba, amengka mauma i nia ba, na ya nin pinakapia na kitab na itagak. Ya nin mana, makin ka itagak i kagilek nengka i entu ba, maitu ba, subuhat ba antu, entu ba i di gaid antu kakilalan antu. Sa ya kagilek lun antu, na tagaken. Kagina sabap sa di gaid kakled. Enduken, ngin i kapianan nin, na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa saged a hadis ba nia, Ka entu ba tig nin a pageletan a namba halal endu haram anan tig nin, na madakel kanu manga taw i di nin kasabutan. Di nin kasabutan. Na entu ba, ya nggulan nu tu tig nin, na faman ittaqa asy-syubuhat. Entain i kagilek nin i entu ba, sia mana itagak nin, na faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Na ya nin ba antu na kapaligtas sabap kanu kinatagak nin na su agama nin, sia nin mana na di mabinasa su agama nin, maitu bun su ginawa nin na di nin mabinasa. Sabap kagina amengka makabetad sa subuhat antu. Sabap sa kinapinggalebek nin, apia di bun ka-clarity nin na halal atawa ka haram. Na ya nin ba antu manggula na nakatimpu sekanin. Na ya ba manga pagali ku, manga Bangsamoro, kagina ka maitu, na entu ba i dait. Sekitanu ba nia. Na sa maya nia, embibidaya tu sia ba. Embibidaya tu. Aden matun kataw. Malubay bun sekanin i pedtalun a wara. Ya nin mana na apia bun katawan nin i mayu delikadu. Uway, upama a makayuda pun ba nia ba, edtalun kun sa lekanu. Aden antu katawan nin den i nia di restaurant anan, na pangilutu sa upama na kuana, taw sa lupa tig u manga lukus. Na aden antu keman bun u ba. Sa mana su da den muna benal upama di nengka bun mesa kanin i mayu tig u manga tua, kuana, malemu. Inunta na dikena manga Muslim. Liu pan sa kanu nasabutan den i pangilutu i restaurant sa kuana, aden antu di nengka katawan u ngin antu i sabu i kuda nin. Ngin i nengka un upama sinendag ini, upama na maya bangus. Na sinendag mamu apia ginanam nin. Ugaid a ya nin bun ininggula lun, na inisendag sa gemput antu na kena nengka besen i dapulan nin. Manga upama bu i nia, a nia ba makayusud bun sa pedtalun ba nia wara. Na madakel i matun ka taw a maya ba. Endaw i kinakuana, kinayuda pa sa mat restaurant a tig nin nia ba i mapia ba nia ka masarap a ba nia. Da den mun, di nin magedam, di nengka magedam sa kani pedtalun a wara. I pedtalun antu a wara kapangabung. Kapangabung. Na upama bu i nia ka, upama, uway, pakayuda bun ba i nia ba, manga pagali ku, manga Bangsamoro. Ya nin mana apia endaw na su taw na mangabung. Kagina na nia ba i palangay na taw a Muslim. Na upama na maaden sa kanin i wara. Mangabung. Maitu ba endaw san a manga salakaw panun. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, bali pesegen tanu bun a ibitiala tanu nia. Na entu ba, ngin i kadtalu manem u manga taw a nangauna, antu ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam intu. Na batia tanu antu, ngin i hadis antu dua timan. Hadis antu dua timan. Na ya kadtalu nu manga as-salafus salih wal ulama, upama na fil wara, ya kadtalu nu manga taw a nangauna, a manga Muslim, nia ba su kadtalu antu na manga Muslim a tidtu-tidtu i kanilan a kinapagagama, endu su manga ulama den. Na tig ilan, ikaisa n si Abu Darda. Tig i Abu Darda, tamamut taqwa. Ya tig nin kasampurna na gilek ba nia sa Allahu Ta'ala, tidtu-tidtu. Entu ba tig nin i kasampurna na benal. An yattaqillaha al-abdu, na i kagilek tig nin nu ulipen, ulipen su taw, babay mama, su Allahu Ta'ala. Sa ya taman tig nin, sa tidtu-tidtu a kagilek nin lun, na hatta yattaqiyahu min mithqali dzarrah. Taman sa apia mana bu tapung i kadsabapan na kagilek nin kanu Allahu Ta'ala, i kagilek nin pun su Allahu Ta'ala ba sa apia ngin, ya nin mana apia manota benal a mayu dait a pedsanggilan, na dait tig nin kanu ulipen antu i kagilek nin su Allahu Ta'ala, kagina entu ba i kasampurna na gilek. Kumin sa aden antu, atin ka da bun i nan. Uway, kan maya ba taw. Maya nia ba di tanu gaid kasigua maya. Da bun i nan. Di bun, maya ba. Wa hatta yatruka ba'da ma yara annahu halal. Taman sa aden antu tig nin su taw antu, na itagak nin pan su nggigisa antu ya nin bun kapegkailay lun na halal. Tun ba i kangun. Aden antu tig nin, na itagak u entu ba, taw ba antu, entu ba taw na entu ba i tidtu-tidtu antu a sampurna i kagilek nin sa Allahu Ta'ala, na taman tig nin sa itagak nin pan su manga ped a ya nin bun kapegkailay lun na halal, amengka ilayn nengka halal, nduken itagak nin. Khashyata an yakuna haraman. Kagina ya nin katagak lun na i kagilek nin i tabia lun tig nin ka dikena bun i nan halal, ka sia bun sa haram. Nduken, ngin a wisdom nin santu ba? Endu tig nin, hijaban bainahu wa bainal haram. Ya nin antu tig nin kapegkagilek sa apia bun antu, upama na aden ped u kapegkailay lun na halal, na endu tig nin maumbal dalinding nin sa kanu pageletan nin endu su pageletan nu haram. Kagina su kinatagak nin kanu halal antu, ped u bu mana kagedam nin i halal, na entu ba i naumbal a nakadalinding sa lekanin, ya nin mana na naka-safety sekanin sa kanu pedtalun antu a di antu kasigurado. Ya man kadtalu ni wa qala al-Hasan, ya kadtalu ni Hasan, na tig nin, ma zalatit taqwa bil muttaqin hatta taraku kathiran minal halali makhafatal haram. Taman tig nin sa su manga taw antu a manga gilek sa Allahu Ta'ala, na su gilek tig nin sa Allahu Ta'ala lu sa kanilan, na di den tig nin mapinda sa ya nin mana na kabedtuan pun silan sa magilek silan sa Allahu Ta'ala taman sa ya nilan pansipat na su kadakelan kanu manga upama na di gaid ka-clear i pangandam, di gaid ka-clear ba. Ugaid na amengka ilen ka sia bun sa halal, na apia ntu ba tig nin na itagak nilan kagina ya nin i pegkagilek na makabetad silan lu sa kanu haram. Ya nin mana man ya bitiala na su manga taw a manga gilek sa Allahu Ta'ala na tamupan kami nengki madsipat iyan, ya nin mana ya ba su wara, kapangabung, na ya nin mana mangabung a benal silan. Apia bun ya nin mana maumi nia halal bun pamadan kuana pan, manga bitiala kuana na mangabung a benal intu a manga taw. Wa qala Thawri, ampu bu. Ya pidtalu ni Thawri, na tig nin, innama summu al-muttaqin. Ya tig nin kinabedtu sa kanilan sa muttaqin, manga gilek silan sa Allahu Ta'ala. Li'annahum ataw ma la yuttaqa. Kagina tig iyan, ya nilan pinggula na pinggalebek iyan tig nin su apia di bun gaid i kagilek, na inikagilek iran. Antu ba i kinadtalu sa kanilan sa muttaqin, manga gilek iyan sa Allahu Ta'ala. Wa ruwiya an Ibni Umar, napanudtul pan tig nin kani Ibni Umar. Qal, ya pidtalu ni Ibni Umar na, inni, saki tig i Ibni Umar, na tig nin, la uhibbu an ada'a baini wa bainal haram, ya ku tig nin kalinian na matagak ku tig nin, upama, manggula ku tig nin kanu, sia sa kanu pageletan ku endu su pageletan nu haram i makaumbal aku sa dalinding, sa sabap lu tig nin na ya ku ba antu umbalen na dalinding apia halal pan. Ya nin mana na apia bun mambitiala su galebekan antu me halal bu menan. Ugaid na di pakasalig. Na ya nin tinemu i matagak i mentu tig nin kagina antu ba i umbalen ku a maumbal a kadalinding ku sa kanu kanggula ku kanu haram. Ya nin kaputusan i nia bitiala, manga pagali ku manga Bangsamoro, na pakatutulu sa antu ba i upama na kaputusan nin na kapangabung sa pedtalun ba nia a ya nin mana na kanggula kabetad sia sa kanu kanggula nu antu sa kanu haram. Na bali pesegan tanu ba i bitiala tanu. Fawaidul wara. Ngin i kapantag nin kanu taw i nia ba i pedtalun a nia wara, ya nin mana kapangabung. Uway. Kadsanggilasa kanu manga enggegesan antu a di gaid ka-clear, di gaid kakilala, di gaid katantu i ngintu entu ba a enggegesan na halal udi na haram, kagina upama bu ka natantu i halal, na di den kambitiala san i wara. Kanggalebek upama na halal na. Apia penggulan ka. Sia man kanu haram na da pembitialan, itagak kanu. Ugaid na namba sa pageletan nilan. Na samba pakabetad i pedtalun ba nia sipat a wara. Ya nin mana mangabung su taw. Uway, sa kapangabung, upama na, ya pakapananggitu na kapangabung na gilek sa Allahu Ta'ala. Na nia su manga kapantag nin, manga pagali ku manga Bangsamoro, tambuan antu pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i upama ka su taw a da salkanin i wara, na atawa aden antu 5% bu i wara lu salkanin. Na ya ta pangenin sa Allahu Ta'ala ka disinggumanan i pedtalun antu a wara, sipat antu upama wara mapia. Sama aden sa taman sa umagaga bun na apia di bun mataga-100% na ibetad ka nakasaut sa mailabi 90% upama. Ya importante na su taw a Muslim na pamikalan nin i benal i panun antu i kapamagiseg-iseg nin, panun i kapurmut nin. Dikena ya bu pamikalan na taw i makapurmut sa kadudunia. Ka ya ustu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na nia den ba i tabiat a manusia, na ya nin kalinian a benal sia makapurmut sa pedtalun a upama na kuana kadudunia. Upama sia sa akhirat a paidu i upama na masela sa ginawa nin i kapurmut nin sa akhirat, inunta bu na nan ba i nambitiala samba tidtu-tidtu a pagaden nu antu su ginawa nin kagina pedsagadan nin bu i dunia nia. Di nin kakatawan u kanu i kaganatan ka sa dunia, manga pagali ku manga Bangsamoro, na lu ka den bong sa kanu dalpa antu a makuinta ka endu upama na masumalia ka den. Na kagina ka maitu na nia su manga kapantag nin i pedtalun a nia a wara. Tig nin, min fawaidihi annahu yajlibu mahabbatallahi subhanahu wa ta'ala. Ya nin pagan-paganay a kapantag nin na amengka aden kanu taw i pedtalun a wara, ya maitu na kapangabung sia sa kanu kanggula sa upama na mawag, na ya nin kakua, ya nin ba entu pakenggay guna kanu taw, na kakua nin i entu ba sipat nin su limu nu Allahu Ta'ala. Kagina ikalimu nu Allahu Ta'ala. Sia den sa taw a mangabung, na ikalimu nu Allahu Ta'ala, enduken mambu. Entain besen a nan i, upama ka madsipat nengka i wara, na entain ngin, endaw paka-address i upama na kapedsipat nengka lun. Lillahi ta'ala. Kagina upama bu ka sangka sa manga lugal na di kakailay. Na upama ka da bu wara nengka, na masiken anan tu tig nengka, semawit mun i taw sa pila galetan i upama na haram. Ka da anan pan tu ndelengi, tig i da pakailay sa laki. Nia aku sa Magsay Bonita, nia aku sa upama na, nia aku sa Caloocan City, da benal i pagali ku sia. Ugaid a amaingka aden wara nengka, na apia endaw ka makambetad kagina entain, ya nengka antu pangabungan na su inisapal nu Allahu Ta'ala antu, na tembu antu, makakua ka sa pagan-pagan, na limu nu Allahu Ta'ala. Ikalimu ka nu Allahu Ta'ala, na amaingka ikalimu ka nin, na su Allahu Ta'ala na madakel i upama na ikalimu nin su taw, na rizakian nin sa gkapia i health nin, ha? Gkapia i katamanan nin, gkapia i pusung nin, manga ginawa nin, u makatelen. Endu san, madakel benal. Ikadua, manga pagali ku manga Bangsamoro, na fihil iqtida'u bihadyin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikadua kakua, na kaunutan nengka i ukit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Nabi tanu, na tidtu-tidtu a mabagel sa lekanin i wara. Kapangabung ka ya nu nikalang, na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na di kapakay temalima sa sadaka. Endu di mapakay keman sa sadaka. Na napanudtul i aden isa gay a palaku sekanin sa, na aden nin a tamr. Uway, kayu kurma satiman. Na tig nin, ya nin nadtalu na tig nin, dikena bu tig nin mangandam aku tig nin sa ikagilek ku tig nin i kakan ku sa tabiat tig nin, ka nia ba tig nin a tamr na sadaka i nia ba, natagak tig nin sia sa nia sadaka. Na kagina su Nabi Muhammad, pamalinganan ku, na di halal sa lekanin taman kanu pamilya nin. Pamilya nin a kuana i tamalima silan sa sadaka. Na aden pan isa gay a lu sa kanu igan nin. Na aden a tunu ba tamr. Tu sa lu pan igan nin antu. Na tig nin maitu menem a nadtalu nin, tig nin dikena bu tig nin pangandam aku sa tabiat tig nin ka nia ba tamr na kasia sadaka tig nin, na kinan ku. Na entu ba. Upama bu ka kinan nin, na entain, kagina entu den sa upama na igan nin antu, da den problema santu. Na dikena paman masala. Na sabap na, ngin i sabap nin, ngin i nakatunda lun antu, kagina lu sa lekanin su pedtalun a wara. Lu sa lekanin pedtalun a wara. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Upama ka seka ka aden sa leka i wara, na ya nin mana na kaunutan ka su ukit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kagina ka kaunutan ka su ukit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kalinian ka nu Allahu Ta'ala. Ikatelu, fihi tarku syubuhat wal bu'du anha. Sia ba sa pedtalun a nia a wara, nia ba i kapangabung a nia, sipat a nia a wara, kapangabung kanu nggigisa a di gaid gakalidu, ngin halal atawa ka haram, nan sa pageletan nin nan, na nia ba i pedtalun, fihi tarku syubuhat. Kadalem kanu nia ba, sipat ba nia a wara, i kapedtagak sa kanu di kakalidu, subuhat. Wal bu'd anha, endu katangka lun. Tembu antu pembalinganan ku manga pagali ku manga Bangsamoro i sia sa kanu di pamagayunan nu manga migkataw, manga ahlul ilm, na pagilayn ka amaingka kuana na sia ka bong sa itagak nengka. Sa pegkila-kilaan mambu endaw i mabagel sa kuana antu. Na ya nin mana itagak sa di nggalebeken. Entu ba, dikena nggalebeken. Na tembu antu pedtalun tanu, entu ba pembalinganan kinabitiala tanu sa bid'ah, na ya mapia ba na kagina aden nu kuana subuhat upama, sa imbitiala tanu, itagak nengka di ka penggalebek. Na ikapat, bihi yatibul mat'am wal mashrab. Sabap kanu nia ba i kadsipatan nia sa wara, na sabap sia ba na nia ba i kapegkahalal u pangengken nu taw endu su pagineman nin. Kagina taw a mangabung, na apia ngin pan na ingatan nin a benal i aden manggalebek. Manggalebek upama na pamilya nin. Tembu antu su manga taw a nangauna, na amaingka kagamanat su mama, na su kaluma a mama kagina lemiu sa kapamantiali nin, na di pan makaganat a idtuman nu babay, i tig nin, kagina tig nin mama sa pengganat ka, na sekami tig nin na katiglan nami gutem, ugaid tig nin na ya nami di katiglan na apuy. Apuy. Ngin tu ba i maana nin, ya nin mana ingati ka i kapamantiali nengka nan, ka amaingka ya nengka mapantiali madtapik sa lekami, ha? I upama na haram, na mapasang ba entu ka ya, timbang a ya nengka ipapegkan endu ya nami kakan u kainem na apuy, na di nami katiglan entu. Ka ugaid a kagutem bu na katiglan nami. Tembu antu, entu ba. Na ya nin maana na makadsabap i nia sa kanu kahalal nu pegken nu taw, endu su paginemen nin. Sabap kagina mananggila den ba antu, na sabap lu ba na madakel benal i kapantag nin antu ba, kagina aden antu na entu ba i katalima sa kanu ped i nia a kadsabapan a di kapedtalima kanu dua nu taw, na kagina tig nin su pegken nin, su balegkas nin, endu su paginemen nin na manga haram. Na pan na yustajabu lah, panun i katalima sa entu ba tig nin pangeni antu. Na ped pan na amengka entu ba i makuyag sa kanu pamilya nu taw na apia ngin pan na amengka ya ipangengetu nu manga sapu atawa ka kapaguyag u manga wata i haram i uyag u ama, sia ta paka-address sa ama kagina nia i pamantiali. Na ya nin mana na haram. Ingatan, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na nia bun besen i ikalima a sababun listijabati du'a, kadsabapan a katalima sa kanu dua nu taw, ya nin mana na halal benal su pangengken nin endu panginemen nin. Ikanem, annahu khairu khisalid din, annahu khairu khisalid din, kama akhbara bidzalika an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuyug i pedtalun a nia a wara', kapangabung a nia, sa ikaisa i nia a migkapia-pia a sipat sia sa kanu agama Islam, mana su pinanudtul nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nangabit tanu antu. Ikapitu sa pedtalun a nia a wara' na fihil istibra'u lid-din wal ird. Na dalem kanu pedtalun antu a kagilek, wara', kagilek sa kanu di gaid gakilala. Sa ya nin mana, upama ka di gaid ga-clear. Na makin ka itagak sa tangkay ka. Na kadalem u ba su pedtalun antu a pakatangka nengka, atawa ka malimpiu nengka su agama nengka, sa di ka gkaidan su agama nengka. Di ka makambid'a, di ka makasirik, di ka makanggalebek sa upama na maug, makapatangka nengka su agama nengka, endu su ginawa nengka sa ya nin mana na di ka kakalipungetan nu Allahu Ta'ala. Ikawalu, annahu simatun min simatil ubbad. Na kuyug i nia sa kanu manga sipat u manga balasimba sa Allahu Ta'ala. Ya pan ikasiaw a nia ba i last na sababun min asbabi kamalit taqwa, na ped i nia pedtalun a nia a wara' sa sabap kanu manga sabap u kakumplitu nu gilek sa Allahu Ta'ala. Na kagina ka maitu na ya tanu bawangan a nia, na sia den sa ngin i embangan a wara'. Uway, ka aden manga embangan. Na ikaisa a wara' na wagib. Wagib i kanggalebek lun, ya nin mana na su langun nu maitu ba i su galebek antu, na amengka ya kapegkaid lun i di gaid ga-clear, na ya wara' lu na itagak. Itagak. Ka ya antu sabap sa kapedtagak lun, ya nin katimbelan nin na tig nin su kapananggila sa kanu nggigisan antu a kadsabapan a makatilaka nu taw endu kasiksa nu taw, na sabap lu na amengka pananggilan nin ba i entu, na nia ba i pedtalun a nia a wara', wagib sia ba i kukuman nin sa ya nin mana nggalebek ka. Ya nin mana su wara' na nasisita maka-implement ka u su pedtalun antu a kapananggila. Na aden a nia wara' al-fasid. Ya pedtalun a wara' al-fasid, matatig a sipat a kapangabung, upama na kapangabung atawa sa su di nin antu upama na kakilala, inunta di pakatidtu. Ya nin katimbelan man i nia, na kapedsipat sa matatig a pangabung su taw, na di pakatidtu. Na di nin kagedam, na di pakatidtu, dikena maitu i sa ya nengka antu kuan na pakatidtu i upama ka su kanggalebek sa kanu entu i katangka sa kanu di gaid kakilala, na entu ba i pedtalun antu a wara', ya nin mana pakatidtu i entu. Ngin i upama nin nia ba i wara' al-fasid a nia? Di nia pakasugat. Kuana, na mana tig nin su manga galebekan nu manga taw, aden tig nin kanu manga taw a ya nin galebek na ipedtagak nin su nggigisa. Sa entu ba a kapedtagak nin ba antu na entu ba i kadsabapan na taman sa pong sa maharam nin su nggigisa antu, sabap sa entu ba kagina aden lu salkanin i manga sabut a tig nin pangabungan nin a benal, inunta di pakasugat i kapangabung nin antu. Ya nin ba nia upaman na su manga taw a kauma na nani, kapendua-dua pedtandang. Ped a mana nin upama nin, na katawan nu, nia ba i masugat a waswasa i taw. Ya pedtalun a masugat a waswasa na kandua-dua. Upama su taw na aden matun kataw pagibdas. Na pagpapayuman pedtandang pagibdas. Kagina uman antu makapasad magibdas, na kasugat a kapendua-dua tig nin tabia lun ka da makasugat i upama antu kapagibdas ku nia. Tabia lun ka di pakasugat. Na ingatan a taw i nia ba ka namba, na umengka mamba i tig nin, bayuman menem antu. Ya nin kabayuman antu ta kagina matatig ku na wara'. Ya pedtalun antu wara, kapangabung. Santu i tinintabia lun ka di matalima. Di matalima i kuana ku nia. Na tembuan tu sia sa agama Islam, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na upama ka su taw na nasugat a dua-dua. Dua-dua. Sia den ba sa maya ngintu aden abdas nin, ngintu nabatalan. Sa maitu a ya nin asal na nakapagabdas sekanin. Na ya solution na tig nin, kuana, ya ibni Yaqina atawa ka waliyabni Yaqina. Na padimanen nin su akal nin. Na endaw i kadesisyunan nin, sa tig i di, aden abdas ku, na entu den ba i desisyon. Na di nin enggulanin dua-dua temandang. Kagina amengka masugat a dua-dua i taw, sa nia ba ped a inupama nin kapagabdas pembabalingan. Aden maya ba manga taw, upama da kanu makailay, na aden maya ba. Na sabap lu na istidi pan dua-dua. Na entu ba i pedtalun antu a wara a di pakasugat. Kagina ya wara lu, na di ka pembawi entu sa wara. Sa ya nin mana pagadenen ka entu i kapangabung ka da makuyug intu ka ya solution nu na kuana padiman ka i akal nengka. Ka sia sa waswasa, na ped i nia a dalu, ped a sakit i nia. Amengka masugat su taw, na pamikalan nin i kalindung nin sa Allahu Ta'ala. Kagina ya nin mana na ya pakakuana na setan. Papendua-duan ka nin na maugat ka. Kagina nia ba tig u manga ulama na enduken ka su nia ba i manga taw a nia maya ba. Kandua-dua ba nia. Sa ya nin tig i nia bun upama na sabap na kagina malubay su kapagagama. Endu kalubay na akal. Tabia bu. Endu kalubay na ilmu. Enduken ka kalubay na kapagagama. Sia sa agama Islam, da nin ikuana i dua-dua ka temandang. Aden manga pinangimasad i kuana. Pinangimasad i manga bitiala. Maitu bun i kalubay na akal ka, enduken ka pembabalingan ka na pedtan na pagabdas. Inunta bun na taman ka i kapangabung ka sa kapagabdas nengka antu. Dikena entu i tampat a pedtalun antu a su wara. Ka ya pedtalun a wara sia sa pageletan na kuana, nani halal nu kuana, dikena, dalu sa nia pendua-duan ka nia. Na tembuan tu ingatan a taw i masugat a nia ba. Sugat a taw i maya ba sa kuana nia. Na aden pan manga salakaw a su taw na marakel sa kanini manga awham. Upama na menin su kuana, maya ba, aden bitialan tig i nia ba a manga taw. Manga taw na manga tamuk i ambanan. Na manga haram. Na endu kakuasa kuana. Inunta na da bun amadan nin. Da amadan nin ka entu ba i nalayaman nin na entu sa ginawa nin entu i pedtalun antu na sugat a waswasa. Na sugat a kapendua-dua. Na panaragiumen nin su manga bitiala nu manga taw. Apia da amad nin, na bitialan nin. Kagina ya pidtalu nu Allahu Ta'ala na tig nin, in yattabi'una illa dhann. Da tig nin pagunutan nia, nia tabia antapan. Dalu su pedtalun a kinasabut. Wa ma tahwal anfus, endu su kasugat u ginawa, kiug a ginawa. Na tembuan tu pembabalingan pagabdas, pedtandang. Inunta na katawan nin bun i nadtalun sa lekanin nia ba i kukuman na. Aden ku sia sa masgit. Na nakajengang kami magabdas. Uway, dikena kuana Moro. Dikena Bangsamoro, dikena pan daun sa Pilipino. Pakistani. Uway. Na tig ku ngin ka nakapasad ka na kuana, umay-umas man su bagas nin. Tig nin, sa kanya pedtalun a wara. Mata tig ku na nakajipat sa, ya nin mana nakapangabung. Pangabungan i di matalima i kuana antu na dikena entu i tampat nin. Na aden manga ped pan a manga embalangan a tig nin mandub, ya pedtalun a mandub a sunat. Minunay kapia nin, na entu den ba i minunay kapia nin, na su katagak u taw, kapangabung u taw sia sa kanu manga entu i di kakaliran tu. Na endu taman kanu manga salakaw pan, ya nin katimbelan man, na amengka su kapedjipatan tu sa wara, ka sia kanu tampat nin, sa entu ba i pageletan a enggagaisa antu a di nengka kaklari halal, na di man kaklari haram, na entu ba i tidtu-tidtu antu pakasugat a wara. Kagina upama bu ka wajib den a klari, na di nin kagamitan sa pedtalun a maya kapangabung kagina ya nin solution na enggalebeken den. Na su mapeg man mabenal upama na haram, na da den pembitialan nu nian ka upama na pananggilan. Ugaid a amengka lu kanu pageletan u dua, i ngintu di nengka kasigu ngin kapakay, di kapakay, na ya solution na itagak nengka. Pananggilai ka. Ka entu ba i pedtalun antu a solution sa famanittaqa shubuhat. Nia nin taw i kagilek nin su enggagaisa antu a di gaid gaklir, kagina nan sa pageletan a mapeg na halal, endu pageletan a haram na mapeg, nan sa pageletan a di gaid gaklir, na itagak nin. Na itagak nin. Na ngin nin manga pagali ku manga Bangsamoro. Isayat tanu sia. Liu pan sa kapegkasabut sa nia ba. Na aden tig u manga ulama manga taw A ya nilan kapegkasabut sa niya ba i wara'. Na ya nin mana kapangabung, katagak sa kanu manga pageletan nu halal endu haram. Na ya nilan kapegkasabut na ya bu pedtalun a wara' na katagak kanu iniharam. Uway, pedtagaken nengka su nggigisa, kagina kuana, kapangandam nengka sa makabetad ka siya kanu pedtalun a haram. Kagina di ka siguru ipageletan a duwa nan. Sabap u pedtagak nengka. Tig u manga ulama, aden tig nin kanggula, su taw, na apia tig nin su ya ipedtagak i wagib, na maaden bu menem a tig nin sa makasipat sa upama na kuyug sa wara'. Ngin i pedtalun ku niya upama wagib. Aden taw a maitu ba. Ya nin kinasabut na ya bu antu i pedtagak amengka ya antu di kaklera siya sa kanu kuana, haram, ngin i pageleta, halal atawa ka kuana, sabap lu na pakalagit nin pan sa su kapedtagak nin sa wagib na tig nin ped bun ba niya ba upama na wara'. Ya nin upaman. Na aden antu na siya bu sekanin sa side a katagak sa manga haram gaid u ba makasipat sa mananggila gaid. Ugaid na di mananggila sa kapegkatagak nin sa wagib anan. Nalipung den sekanin. Madakel benal i wagib a katagak nin. Ngin i upama nin? Aden antu na di semapal sa, di semugu sa mapia. Ya bi pan su taw antu a nakasangan sa lekanin i bantu ba galebek. Na di semapal sa malat. Na ngin pan? Na di mamandu sa kanu, upama ka su taw antu migkataw, na wagib sa lekanin i kapamandu nin, kabepat nin kanu ilmu nin. Na di nin bentu kagedam. Uway, di nin kagedam i entu ba. Sa entu ba sipat, na lu ba bun su wara', sa ya nin mana, ya wara' lu ba, kapangabung lu ba, sa asal di ka makabetad siya kanu haram na enggalebek ka i kuan su leka. Di ka pedtalipenda. Ka tig nin bun ka di pakagkasu, kagina tig nin, safety aku na benal, kagina iningatan ku benal i pageletan a di gaid a niya kaklera. Ugaid na pedtagak mambu sekanin sa manga iniwagib sa lekanin, na dait a enggalebek nin ka nakasangan sa lekanin. Na entu ba tig u manga ulama na limban bentu a kapegkasabut sa siya bu maaden i wara' sa pedtalun, ngin i mana na kadsanggila sa pageletan a duwa nan. Ala kullin, ya nin katimbang manga pagali ku manga Bangsamoro na niya den ba i tidtu-tidtu niya bitiala sa al-wara', na sipat i niya kapananggila sa kanu niya ba i nadian niya manga kakler. Na siya tanu upama bong ni sa sumpat a topic tanu. Tig nin suwarun wa madahirul wara'. Manga palas, manga upaman, atawa ka manga sampul, niya ba i manga palas sa pedtalun ba niya kadsipat sa pedtalun a wara'. Natawan tanu sa paganay antu i maitu ba i kapananggila sa kanu nggigisa antu di gaid kakler. Na ugaid na aden niya manga inupaman nin endu siya maaden. Ikaisa, tig u manga ulama, a manga palas nin, al-wara'u fin nadhar. Na su taw na mangabung a benal sa makabetad sa haram siya kanu kapangingilay nin. Uway. Kagina niya ba, aden taw a niya ba, da benal wara' nin sa pedtalun a kapangingilay. Ya nin mana, na kan, endaw san a natalapasan a mata nin na. Upama na, tabiya ba, dikena tanu upama na mapedtataw sa bitiala. Guna nin makilay langun na pelagan na manga babay, nangasawa nin, manga lisin nin, lu ba pagilay mambu sa pendaya den pagilay. Uway, ya dait sa lekanin na maaden sa lekanin i wara' siya kanu kapangilay kagina kena nin antu, na ngintu? Na natemu, upama na ilintas nin i kapagilay antu. Ibarat ka na natalapasan a mata nin, na iyatras nin den. Dikena pinukus sa, na sa mana di mapia pagilay nin namba ka entu ba. Su wara' na kaaden siya sa kanu kapangilay nu taw sa ya nin katimbang na edsanggilan nu taw i kapangilay sa haram. Ngin pan? Apia siya ba sa jawal ba niya, niya ba sa cellphone niya saguna niya, niya na maegen tanu niya upama na kaiwasan, ugaid na uman i isa na mapakatagasan sa pedtalun a niya wara' siya kanu kapangilay ka niya na kailay siya langun-langun na upama na mawag. Amengka openan nengka siya sa cellphone niya. Labi i manga cellphone niya manga bagu, tian manga latest a niya. Ka langun na programa, masun makin a kaumanan i kabagu na cellphone, upama latest a benal makin madakel i upama na programa nin, dua timan i klase na programa, makagkapia endu makabinasa. Na seka den, pakatagas ka den siya i mana sipat ka sa wara'. Sa upama ka aden antu sinemagad na pamikali ka di nengka kadanganan. Uway, ugaid na su Allahu Ta'ala, upama na pageletan nu sa kanu Allahu Ta'ala, kagina maegen i niya taman upama na, inang ko mau pakasayo sa pilibiga tanu niya. Su manga wata nu taw, babay mama, na maegen ka saguna upama na ya nin mana ipegesen ka sa ka di nengka magaga, ugaid a wasiatan. Bitiala a mapia, mipangingat kanu, endu manga endaw san a manga ukit a malu nengka bun silan, upama na, ya nin mana na pakategasi ka nin, upama na kapangusiat nengka sa kanilan, kagina di nengka magaga i nia sia, ya nin mana uman i isa, kuanen nengka, kagina nia den ba i uyag-uyag saguna. Manga pagali ku manga Bangsamoro, na entu ba a wara' fin nadhar. Na ikadua, ya nin mana na di mangingilay su taw sa upama na haram. Upama kapakailay na upama maitu ba sa manga inupamaan tanu sa babay a tulisen antu upama, na pagatulen nin. Atawa ka kelilan su babay man sia sa kanu mama. Na ikadua, na maaden bun su wara', bedtuan antu kapangabung fis sam', sia sa kapakikineg. Uway, kami, maya kapakikineg a nia, madakel i makineg nengka inisapal. Ngikin kanu upama mbidaya i taw a pamakikineg bedtuan sa kabatia sa Quran, pamakikineg sa muhadara, pamakikineg sa manga mapia a bitiala, manga wasiatan. Kumin sa ya nin pamakikinegen na manga music, manga sengel a kapegkaline. Da den a ya nin pakapamula sa pusu, sakit. Kagina namba, upama mengka makikineg ka sa namba manga bitiala sa kabias. Ka uman antu kuana, timbang a mana pedtitik, pedtitik, pedtitik ku sa kanu pusu nengka antu. Ka ngikin ku mapia suara nin monto na papagegenen. Na aden pan antu pembuatan na upama na tuladan. Na pagunutan na setan. Na tembu antu al-wara' fis sam'. Su upama na kapangabung sia sa kanu kapakikineg u taw. Ngin pan i ikatelu, al-wara' fis shum. Fis sham' atawa ka fis shum. Su kapangabung sia sa kanu kabaw. Apia nia ba ngilung a nia. Ngilung a nia na tiakapan nin sia sa ya nin mapangebaw. Ngikin ku ya nin pangebaw na dikena halal sa lekanin. Ya nin panileken na watu. Kadsabapan na pakababal. Udi na ya nin panileken, ya nin pangebaw na dikena ta kuana na dikena halal sa lekanin. Tu ba i katimbelan nin. O na dikena da lun su wara'. Na ya nin mana aden wara' sia ba. Ikapat na al-wara'u fil lisan. Su kapangabung sia kanu dila. Dila ba nia manga pagali ku manga Bangsamoro. Tembu antu na nadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin. I tig nin, aktharu ma yudkhilun nasal jannah. Ya den madakel benal kadsabapan pakapaludep kanu manga taw sa surga, kuana, taqwa, gilek sa Allahu Ta'ala, atawa ka taqwallahi, gilek sa Allahu Ta'ala, wa husnul khuluq, endu kapia na palangay. Ya ba dua timan ba nia, gilek sa Allahu Ta'ala endu kapia na palangay. Na sabap, ya nin mana na madakel benal kadsabapan kapegkaludep u taw sa surga. Kagina kapegkaludep sa surga manga pagali ku manga Bangsamoro, mana bun sa manga muhadarat na dikena pegkuwinta sa galebek ka. Sa ya nin mana pagalagan i galebek nengka nan ka entu ba i sabap a kasurgan ka. Dikena maitu. Kagina di makagaga i galebek nengka nia, mengka alagan i galebek nengka na da alaga nin sa kanu limu nu Allahu Ta'ala sa leka. Ka apia ya bu, upama, kuwintan i kapedsambayang sa lima waktu. Na pila i kauget nin? Pakauget ka benal i satiman a sambayang ka, maya 15 ka minutus. Atawa ka 10 ka minutus. Na ya bu natimuan nu lima timan a waktu sa kanu 24 ka uras. Na upama na 50 ka minutus. Na ngin i kadakel a uras antu a uras u Allahu Ta'ala ipegkakalini nengka, ipelag nengka nia sa lupa nu Allahu Ta'ala. Ipedsilung nengka nia sa langit u Allahu Ta'ala. Endu ipegkan nengka sa kanu rizki nu Allahu Ta'ala. Ipaginem nengka kanu rizki nu Allahu Ta'ala. Ya nin mana na su 23 ka uras, na endu 10 ka minutus, na ya nin mana da nengka kabayadi. Na ngin pan i ped, su kapedtulug nengka pan. Na ya nin katimbelan manga pagali ku manga Bangsamoro na mengka kuwinta man na langun-langun nia den ba i lawas nengka nia, da dikena maleke nia. Kanu Allahu Ta'ala nan, inumbal nin sa leka, na limu nin tanan nan, mata nengka, apia nia ba i kuwinta na ngin nia ka makakineg i nia pesunan nia, na di makakineg i nia ka makabaw, na nia na makailay, na di makailay nia, inunta ya pan masela sa nan i mata, kagina su Allahu Ta'ala i migkahanda, na tembu antu, ya nin mana, na di pakasurga i taw sa pegkuwinta sa kanu galebek, ugaid ya nin kapegkasurga na sabap, papedsabapan nu Allahu Ta'ala su galebek nin antu. Dikena pegkuwintan. Ugaid a kaunutan nu limu nu Allahu Ta'ala, kagina penggalebeken ka su galebek antu a inisugu nu Allahu Ta'ala, na pinadsabapan nin lu ba, na ipegkalimu ka nin. Na nadtalu tanu antu. Ngin-ngin i madakel a pakapaludep kanu manga taw sa surga, na kagilek sa Allahu Ta'ala, endu kapia na palangay. Na wa aktharu ma yudkhilun nasan nara. Ya man madakel benal a pakapaludep kanu manga taw sa naraka, al-famu wal farj. Na su ngali nin, endu su sangulan nin. Enduken ka ngali? Nia ba i ngali ba nia na umengka upinan nengka sa kandagedi, kandadab. Na ngikin kun sa kanu pila ka uras kapelibak. Umengka sia mausal sa kalibak. Atawa ka sia sa kambitiala sa da kapantag nin. Na ngin i kailay nengka lun? Na tidtu-tidtu a upama na makabinasa sa leka. Na ugaid na amaingka sia nengka mausal sa mapia, na ibped ka den mambu. Ya nin mana man na dua bu i udtang nin. Mausal nengka sia sa mapia, na apia pan dadap ka den taman, amaingka sia sa mawag manem, na maitu mambu, makatutung sa leka na entu ba, kagina ka maitu, al-wara'u fil lisan. Su kapangabung sa ya nin mana, makanggalebek ta sa sia makadjababasa kanu dila ta, sia ta tu manggalebek ka makadtalu su dila ta sa upama na inisapal. Na ngin pan, al-wara'u fil batn, su kapangabung sa makabetad sia sa kanu di antu mapia sia pantag sa tian ta. Ya nin mana, upama na kapangangkan. Ikanem, na al-wara'u fil fatwa, na su kapangabung u taw sia sa kanu kapamayag sa kanu bitiala nu agama Islam. Ka madakel i taw, aden taw mamayag sa bitiala na agama Islam, na panaken nin, da nin batia sa mapia. Uway, aden pan antu na kaukit pan, tabia makasapu tabia sa kanu migkataw, ipedsandag nin pan. Na inunta na da nin batia sa mapia. Aden antu amaingka in-discuss nengka na mabagel benal i kan-discuss nin, na da nin amada sa mapia. Na ingatan nin kagina ya di kaaden lu ba su wara. Ka sia ba sa kapebpatwa, ya nin pedtalun a kapebpatwa na upama ka inidsan su taw, inidsan su taw. Na ya nin mana na pipianan nin a benal kagina dikena basta-basta na. I upama idsan ka. Na sumpatan ka sa kuan na kagina ya nengka ba nan ipedsawal, na upama na pangitaban na agama Islam kanu Allahu Ta'ala. Na enggu nengka sia pamagisua, na endaw i kinaidsa nu minidsa, na entu den i pinggalebek nin. Na tig u manga matua na mbo badan nengka, na pangaku nengka i kawagan antu. Upama ka na makatidtu. Upama ka na katidtu manem, na tidtu mambu pahala leka. Na makuyug den sia ba su kapamayag sa ilmu, kapangusiat. Na tembu antu pagingatan a benal nia ba i kambitiala sa. Na ngin i kailay nengka lun su taw antu na ya nin manga bitiala na kadsabapan na katundan nu manga taw sa kambid'ah, kadtabu kanu agama Islam, kadsabapan na kashirk. Na ngin i kailay nengka lun? Di tidtu-tidtu upama na masayakasu. Tidtu-tidtu masayakasu. Na sabap lu, na ya mausal sia ba wara. Ipedtalu na wara kapangabung. Tembu antu su manga sahabat, su manga taw a nangauna, na amaingka kaidsan silan, na uman i isa na ilun nin kanu kaped nin. Tig nin seka i giawa bun, seka i sumpat lun. Tig nin seka, upama na adjasendere silan. Na saguna nia tabia makasapu tabia. Upama na da pedtalun ta. Ugaid na amaingka su penggalebek lun manem, malu ta papedtadamen. Na ya nin pan kuan na tig nin sekanin i kaidsan. Ka nan tu maaden sa, ya nin mana malu nin makambantug ba, tidtu besen. Makasumpat a benal. Inunta na da nin maamad sa mapia. Dikena makagaid i upama panumpat kanu ugaid na amad ka pipia. Maitu ba i kapembitiala sa, endu san na pembitiala sa kanu agama Islam. Na ya ba nia ba i manga simba sa Allahu Ta'ala na ingatan nu taw. Na nia ba, malinganan tanu ka masu mapia nia, ya nin manga palas pagingatan sa pedtalun nia wara, entu den ba i wara manga pagali ku manga Bangsamoro, na kapananggila sa kanu nggigaisan antu a shubuhat, ya pedtalun a shubuhat, na di ged ga-clear. Enduken ka di ka-clear, di ka-clear sa ngin i halal, kagina nambitiala tanu i halal mapia ged i nan. Maitu bun i haram. Na nan sa pageletan na ngin i halal atawa ka haram na namba. Na ya kuan a samba itagak. Pananggilan ba i namba. Na nambitiala tanu ya nin manga palas i pedtalun a nia, manga kuan a, manga upaman, sa endaw ka aden, na aden a nia na abit tanu, nia ba, nem timan a nia, tig u manga ulama, ikaisa, na al-wara'u fin nadhar. Su kapangabung sa makabetad su taw sia sa kanu di ged ma-clear ngintu mawag atawa ka mapia, sia sa kanu kapangilay. Ya nin mana-mana, amaingka kuan a, ya nin katimbayan nin, pangabung ka sia sa kanu kailay nengka. Su mata nengka na pangabungi ka i makailay sa upama na manga iniharam a kitab. Entu ba i katimbayan nin. Al-wara'u fin nadhar. Ikadua, al-wara'u fis sam'. Na su kapangabung sia sa kanu kapamakikineg. Sa tangila nengka nia, na pangingat ka sa upama na kuan a, makakineg ka sa kuan a. Taman sa ped ba nia ba tig u manga ulama upama ka su taw nan sa pagagayan, nan pelibak. Na nda tapan ka, ya minuna i kawag nin lu, na entu i pelibak antu. Na upama tig u manga ulama, ya mapia ba na magaga nengka sapali ka sa kanu di nengka magaga na ya timiyawa ka. Awa ka kanu di pakasawit i tangila nengka antu pakakineg sa bitiala antu. Upama ka di nengka man magaga, na alal aqal, na su pusung nengka kagina entu, amaingka mawa ka lu na tabia lun antu ka makin ka nian balasan. Amaingka kuan a ka da ka-power, na ase bu a lu nengka ba maka-implement su entain i taw a makailay sa mungkar, inisapal na sapaan su magaga nin na power nin, bagel nin, u di magaga na ngali nin, na apia su ngali nin ka di nin pun magaga, na sia sa kanu pusung nin na upama na di nin intu kuanen sa mapia a galebek. Entu ba i pinakamenos sa sangun. Na nia ba. Ngin antu al-wara' fis sam', sia sa kanu kapakikineg. Ikatelu al-wara'u fis shum, na su kapangingat, kapananggila sia sa kanu kapangebau. Sia sa kanu ngilung u taw. Ikapat na al-wara'u fil lisan. Su kapangabung sia sa kanu dila nu taw sa ya mana pangabungan nin i makanggalebek sa upama na iniharam u upama na agama Islam sa makadtalu. Su kapedtalu nu dila. Na ngin pan, ikanem na al-wara'u fil batn. Su kapangabung, ha? Su wara', ya nin mana kapananggila sa kanu kuana sia sa kanu tian nu taw. Na sa ya nin mana makaluwas sa di mapia, magamit nin su tian nin sia sa kanu di mapia. Na su ikanem na al-wara'u fil fatwa, sia sa kanu kapangabung sa kanu kapapatwa, ya nin mana kapapeg sa kanu pangitaban nu agama Islam, upama ka aden pagidsa atawa ka da pagidsa na ipapeg, kapambitialan, ka maitu masa galebek a nia su manga taw antu manga sudu, upama na manga matatig a migkataw sa agama Islam na mangingat a benal, batian nin pipia. Maitu ba su upama na saki ba nia, na isita na mabati aku pipia. Mailay ku pipia. Upama ka malimban aku man sa sabenal-benal nataman ku su taman nu kuana kagina nalimban aku na sala ku intu. Manga pagali ku manga Bangsamoro, na ya rela sia, kagina uras tanu nia na nakasula sa manga 2 ka minutus, na apasen tanu i ngin ba nia i kadsabapan a kakua nu taw sa manga sipat ba nia, ngin i makasendel lun sa maka-follow up sa lekanin sa malu kakalinian nin i nia ba i sipat a nia kuana wara'. Paganay manga pagali ku manga Bangsamoro, sia ba sa palangay ba nia, na ya pidtalu nu manga ulama na dua timan i kapapalangay na taw sa palangay. Magidsan bun i mapia udi na mawag, na dua timan i kasabap nin na tidtu-tidtu. Tig nin na kuana fitriya, ha? Endu muktasaba. Ya pedtalun a fitriya na su taw na mapia i palangay nu taw, babay mama, kagina entu den ba i katupuan nilan. Aden manga taw a maya ba. Aden manga taw a upama na ya nilan katupuan, kagina su ama ina nilan endu kanilan a pamilya na mapia i palangay nilan. Na langun na pamilya lu ba mbuat, manga wata nilan, taman sa su manga kapamagapul-apul den, na apia ngin pan na makasawit sa upama na kapia na palangay. Na kagina ka maitu, na upama menem ka ya manga pamilya i mawag i manga palangay nin, na entu ba mambu, na entu ba i binedtuan antu sa ya kinakua sa kanu palangay lu ba, na ya nin mana na katupuan, na dtapik u taw sa kanu kinambata nin. Na nia ba wara' nia, kagina ped sa kapia na palangay, na amaingka su taw ka aden antu na manga lukes nin na da den a mananggila gaid sa kuana, apia ngin pan na su manga wata na makasawit bun lu ba sa entu ba. Na ya nin mana na ikadua kapegkakua sa palangay magidsan bun i mapia endu mawag a kaukit sa kapamantiali, ya pedtalun a kapamantiali, kandadalem lun, ka-training lun. Ka madakel i taw upaman ta di masingit a benal, ugaid a pidtrainingan nin i katagak sa kasingit na mimbaluy malimu. Ha, ugaid a amaingka matun ka i malimu sa kinakatupuan nin den, na makaun san pan i kadtrainingan nin pan i kalimu na tidtu-tidtu i kagkalimu nin. Amaingka su masingit man mambu, katupuan nin i kasingit, na trainingan pan i kasingit, na matakep-takep man su kasingit nin. Ya nin mana, na kakua su palangay a magidsan i mawag endu mapia, pebpayumanan tanu sa kaukit sa kagina katupuan. Na warisan, na warisan. Na ikadua kapegkakua lun, na kaukit sa kapangagian, kapaganadan, kapamandu kanu taw, pakatarbiya kanu taw. Na nia ba, aden a nia linabit u manga ulama, kuana. Ya nin mana, nia pedtalun a wara', na dua timan antu, makua den santu ba i sabap nin, na entu katupuan u taw den, atawa ka kapangagian, nia ba saguna pangagian tanu. Na entu su taw a di gaid mananggila, na enggu makakineg sa maya manga bitiala, na umpama ka makasan sa Manila, na di tekaw-tekaw mamayudep sa manga pegkanan antu a di kakasiu, da gemput nin, da gemput nin atawa ka kuana. Upama bu i nia ka entu a manga madakel i klasi na pedtalun a wara'. Na nia, tig nin al-ilm, su pedtalun a su kasabut u taw. Su makasabut su taw, maaden i ilmu nin, na kadsabapan nin nia ba kaaden sa pedtalun sa kagina wara'. Kagina sabap sa knowledge antu. Uway, katawan nin. Na ikadua na magkalendem nin i kadusan sa kanu upama ka di mangabung. Na maitu bun, na magkalendem nin i pahala. Na pedtalun antu kapangabung, maitu masa na bitiala tanu. Ikatelu, na magkalendem nin su bagel u Allahu Ta'ala. Na mangabung sekanin. Umengka magkalendem nin i kasela nu Allahu Ta'ala, su bagel u Allahu Ta'ala. Ikapat, na kayaan sekanin sa kanu Allahu Ta'ala. Ikalima, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ikagilek nin i lipunget u Allahu Ta'ala. Kagina amengka entu ba mambu di kapangabung, na enggalebeken ka nin entu ba, mangingilay ka, makikineg ka, endaw san taman kapangan ka, di ka mangabung, na kalipungetan ka nu Allahu Ta'ala. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na apia sia tanu ba, nakasubla pan sa pira i uras tanu nia, sa tana na sa maya nia na dikena mauget, sia sa kami nia na magrib, waktu na magrib. Sia sa Doha, Qatar, Na ya den sia samabun su kalayaman tanu, sukur tanu sa Allahu Ta'ala kanu kinasampay nu manga umul tanu sa nia a oras, nia ba a gay, i-review tanu sa mangkas sabun i pinangagian tanu saguna. Ya tanu pinangagian saguna na al-wara, tig a basa, tig a Arab. Na ya pedtalun a wara na kapangabung. Uway, upama na kapananggila nu taw sa kanu manga di gaid kanga-clear. Ya nin mana aden sa lekanin i kapananggila sa makanggula sia sa kanu mawag. Sa apia ngin i kanaut nin, na entu ba i pedtalun antu a wara. Amaika malu papegkalindulindun, na tig nin a sa, ya nin inarab, na tig nin huwa ijtinabu asy-syubuhat khaufan min al-wuqu'i fil muharramat. Na su kapananggila nu taw kanu nggigisa antu a di gaid ka-clear. U ngintu nan sa pageletan a ka di gaid katawan i ngintu mapia gaid a halal, mapia gaid a haram, nan sa pageletan, na entu ba, ya solution nu ba na gamiten, usalan su pedtalun a kapangabung. Kagina ya ipegkagilek u ya pangganam nu taw na makabetad sa kanu haram. Na tininggas. Kuwe-kuwe nin bu tig u kuana amaika nakabetad sa upama na haram antu. Na lu den ba makabetad man, tembu i pedagak. Lu den ba. Ka apia ngin pan a makasawit. Na maitu bun na nambitiala tanu su manga pebban a manga bitiala sa kanu kuana endu mapia sipat nia sa kapangabung, na kagina ka maitu, na entu ba pedsukuran ku su langun nu sekanu manga suled ku, pamangilay, pamakikineg. Madakel sa maya katawan ku sia kele ku, masu tidtu-tidtu di ka-absent. Di ka-absent sa kapangagi tanu nia, alhamdulillah, pamalasan kanu Allahu Ta'ala. Nia na sia bun pembalingan sa kanu uman i isa sa kanu kapedtulan nin sa kanu kapakikineg sa kanu maya ba kapangagi sa kanu agama Islam, kagina paganay lun na makapantiali sekanin, endu pamalasan nu Allahu Ta'ala. Apia da pan katanudan nin na pamalasan nu Allahu Ta'ala sa kanu panambu kapakikineg nin sa kanu bitiala nu agama Islam. Na maitu ba pangenin tanu sa Allahu Ta'ala, na masampay tanu pamun su padian a nia mauma, gena Ahad endu Isnin ka endu pakatalus su kapamangagi tanu. Na ya mauli a pedsukuran ku na su manga suled ku a manga babay a pedtanding kanu United, pamalasan nu Allahu Ta'ala silan langun, langun tanu sia bu taman, wa syukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.